Bon, nos ta nos ta lamenta e situacion cu a surgi djamars ultimo na momento cu e reunion di TPEF mester a tuma lugar. TPEF ta e ley di Tourism Product Enhancement Fund, un ley hopi importante pa haci inversionnan den producto Aruba, den upgrading di producto Aruba. Tin contractnan tambe di ploegnan cu TPEF a haci mantencion di nos cosnan limpi, ke men e aprobacion di e presupuesto aki ta hopi importante pa ehekushon di e proyektonan pero tambe pa kumpli ku e obligashonnan kontraktual ku nos tin ku e diferente plugnan ku ta hasi mantenshon di e kostanan di nos di Aruba limpi. I djamars ultimo tabata lamentabel kaminda un situashon a presentá ku tabata tin 14 miembro di parlamento presente den e edifisio. Parlamento tin un konstelashon di 21 miembro, ke men shete miembro no a presentá na trabou e dia aki. E motibonan, nos no sa kiko ta e motibonan ku nan no a prestá. Dos di e miembronan ku no a prestá tabata miembronan di koalishon, pero nan a informá presidente di parlamento adelantá ku un lo ta yegando lat i e otro mi no sa kiko tabata e motibonan pakiko e no a presentá. Esta e miembronan di koalishon. E otro shetenan e motibonan no ta konosí, pero e reglamento di òrdo di parlamento ta bisa ku pa un reunion públiko por kuminsá mester tin 11 miembro den sala di parlamento, ke presidente di parlamento a sali for di e punto di salida ku tin 14 miembro di parlamento den edifisio, ke men obviamente e reunion por a kuminsá paso tin 14 miembro presente den edifisio. Lamentablemente weganan infantil, falta di madures polítiko, weganan di mucha chikito a wòrdu hungá di parti oposishon pa no drenta sala pa nos tin quorum pa e reunion por kuminsá i konsekuentemente nos no por a kuminsá e reunion i awor ta tranka henter e proseso legislativo, tranka e proseso di lei, tranka e proyektonan, hinka hinka nos den problema ku e pagamento di e plugnan aki ke nos ta haña hopi lamentabel ku politikonan ku tin hopi aña den den politika, tin tabata miembro di parlamento, tin tabata eks ministernan, tin ku a forma parti di koalishon, tin ku a forma parti di oposishon, ta hunga e tipo di weganan pasobra semper eiden bo ta tende ta papia di madures politico, cu nos tin cu madura como politico, nos tin cu busca manera pa traha mas cu otro pa e bienestar general y progreso dje pais aki, pero na momento pa demostra esaki cu accionnan, ta hunga e tipo di weganan aki y esaki ta muestra di un falta di respet pa e organo, e instituto di parlamento, pero tambe un falta di respet pa nan votadornan y pa pueblo di Aruba, pasobra pueblo ta paga bo pa ta den sala ey, anto na momento cu bo tin cu ta den sala pa debati cu gobierno, bo ta hunga e tipo di wega politiconan aki. Como miembro di, nos ta bisa como partner di coalicion, un di e miembronan ta no a bini, ta sinti por ta cu e no a presenta na parlamento mirando cu e ta bogando pa loke bo di, si mi no ta ekiboca, pa trece dilanti y te ainda minister mes no a trece aki dilanti. Ta sinti cu por ta el a tuma manera un revenge riba minister? Bon, den mi opinion kada 21 miembro di parlamento, irespekto bo ta forma parti di koalishon òf bo ta forma parti di oposishon, bo tin un responsabilidat pa ku e organo di parlamento, bo tin un responsabilidat pa ku pueblo di Aruba, bo tin un responsabilidat pa ku bo votadornan pa representá nan den e sala di parlamento na tur na tur momento. Ke men mi no ta haya prudente ku esaki ta mi mi no mi no ke mi no ke bai den detayes riba e echo ku dos miembro di koalishon no tabata ta ei, pero kon den e kaso aki parlamento ta forma parti di 21 miembro i shete miembro no tabata presente e dia aki. Shete miembro ku ta wòrdu pagá pa pueblo pa ta ei presente den sala no tabata ta ei. Ke men nos ta lamentá e situashon kaminda miembronan di koalishon no tabata presente. Manera mi a bisa, mi no lo sa kiko tabata e motibu ku e miembronan òf e miembro di koalishon aki no tabata presente. E miembro di frakshon di mep ku no tabata presente a indiká ku e lo ta yegando reunion un tiki mas lat, saliendo for di punto di bista ku tin 14 miembro di parlamento e ora presente na parlamento i el a yega un tiki mas lat bèrdat, pero e otro miembro di frakshon di rais no a presentá na reunion i mi ta kere lo ta prudente pa puntra su persona kiko tabata e motibunan ku e no tabata presente na e reunion aki.